Lastatempe multe kreskis movado ke opinias, ke la tero ne estas sfero, ĝi estas plata. Ĝi fakte estas plata disko. Kaj ĉi tiu movado ekkomenciĝis, naskiĝis en Anglio en la fruaj jaroj de la 19-a jarcento, kaj mi iomete priparolos la historion de tiu poste. Sed ĝi estas speco de neado de scienco. Kaj en si mem ne estas tre danĝera afero, ŝajne, se oni volas kredi, ke la tero estas plata, tio eble ne multe influas nian vivon. Tamen ĝi ne estas sendanĝera, ĉar tiuj, kiuj kredas, ke la tero estas plata, opinias, kredas, ke ĉiuj sciencistoj kaj ĉiuj registoj konspire mensogas pri la vero, nome ke la tero estas plata. Kaj se oni konsideras, ke sciencistoj estas mensogistoj, tio havas danĝeron por nia mondo. Do, estas filozofo de scienco nomata Lee McIntyre, kiu ekinteresiĝis pri la danĝeroj de la, ne tiom la danĝeroj, interesiĝis pri ĉi tiu formo de neado. Kaj oni taksas, ke ĝi ne estas tiom danĝera kiel neado, ekzemple, de vakcinoj aŭ klimata ŝanĝo, sed ne sendanĝera. Kaj Lee McIntyre opiniis, ke eble utilus en ĉi tiu scienca neado provi iel konvinki iun en tiu movado, aŭ trovi metodojn por konvinki ilin, kaj ĝi estu iasence praktiko por lerni kiel fari ion pri la aliaj vere danĝeraj sciencaj neadoj. Lastan jaron Lee McIntyre publikigis en revuo de instruo de fiziko peton de fizikistoj helpi lin kun la scienca aspekto de ĉi tiu neado. Kaj mi respondis, ĉar ĝi interesis min, kaj mi ne sciis ion pri la plata tera movado, kaj de li mi lernis multon, kaj kiam mi ekstudis la aferon, mi trovis, ke dum multaj sciencistoj provis malpruvi la tezon de plata tero, estis evidente, ke multaj el tiuj provoj ne estis tre efikaj. Mi donu ekzemplon. Unu el la kontraŭbatoj komenciĝis jene: Ĉar ni scias, ke la suno estas preskaŭ 100 milionoj da mejloj for de la tero, tial... Nu, se vi estas platterano, vi ne kredas, ke la suno estas longdistanca de ni, do simple aserti tion ne helpas, ne konvinkas. Kaj fakte, la kialo por ke ni pensas, ke la suno estas tiom longdistanca de ni, ne estas tiom simpla afero. Ne sufiĉas eliri la domon, rigardi la sunon kaj konkludi, kiom distanca ĝi estas. Do, la platteranoj diras: mi kredas nur tion, kion mi propraokule, nudokule povas observi. Kaj tio estas sufiĉe pozitiva sinteno, ĉu ne? Ĉar la komenco de scienco komenciĝas per observoj. Kaj post la observoj ni provas fari teoriojn kaj eksperimentojn por lerni pli pri la fenomeno, sed ĝi estas ĝusta, pozitiva komenco de scienco. Bedaŭrinde, en la kazo de la platteruloj, ĝi ne estas sufiĉe funda, tiu parte scienca sinteno, ĉar ili mem havas kompreneble modelon de plata tero. Mi fakte montru ĝin al vi. Ĝi estas tia. Estas disko, kaj vi vidas la kontinentojn sur ĝi. Tiu disko ne rotaciiĝas. Vi vidas, ke estas suno kaj luno super la tero, kaj ili rondiras kiel lampoj kun lumoj sub ĝi, kaj en la nokta parto, ĉi tie vi vidas la lumon, estas tago, tie estas nokto, kaj estas duonsfero super la disko, kiu jes rotaciiĝas, tiel ke la steloj aŭ punktoj, la lumoj laŭ ili, la steloj rondiras en la nokto ĉirkaŭ la norda stelo. Do tio estas proksimume ilia modelo. Kaj la kialo por ĉi tia pensado kompreneble estas tio, ke fakte la tero ŝajnas preskaŭ plata, ĉu ne? Jes, loke estas montoj kaj valoj, sed por normalaj nudokulaj observoj, la simpla konstato estas, ke ĝi ŝajnas plata. Do, kial ni scias, ke ĝi estas ronda? Nu, mi prenis tiun ilian modelon kaj faris komputilan modelon tridimensian, kiun mi povus trairi, navegi tra ĝi, kaj vidi, kiaj estus la nudokulaj observoj, kiun oni farus ene de tiu universeto. Kaj ĝi estas la tuta universo, ne estas io ajn ekster tiu modelo, kiun mi montris al vi. Mi trovis, navigante en modelo, diversaj aspektoj de nudokula observo, kiuj absolute malkongruas kun la nudokulaj observoj, kiuj ni povas fari. Kaj mi montros ekzemploj de tio. Ne estas nur, ke la tero devas esti plata, ili ankaŭ neas, ke ekzistas gravito. Kaj la pruvo, ke ne estas gravito, ke oni neniam vidis unu mason altiri alian mason. Kaj jes, objektoj, kiuj estas sufiĉe densaj, kiel brikoj ekzemple, falas, rokoj falas, sed heliaj balonoj malfalas, do estas en la naturo de rokoj, ke ili falu. Estas simpla afero de denseco. Kaj la fakto, ke neniu iam ajn vidis gravitan altiron inter du apudaj masoj, pruvas, ke gravito ne veras. Kaj kompreneble ne povas esti aŭstralianoj renverse en sfera mondo, ĉar ne ekzistas gravito por teni ilin tiel. Ili simple ignoras, estas multa malscio. Ili ne scias, ke preskaŭ ĝuste antaŭ 200 jaroj, en 1798, angla sciencisto Cavendish por la unua fojo pendigis du grandajn masojn kaj montris kaj povis vidi, ke ili fakte altiris unu la alian. Ĝi estas tre malgranda efiko, kontraste kun unu el maso kaj la granda tero, inter ili estas multe pli granda forto, sed li konstatis la movon, kaj ĝi estis tute kohera kun la multe pli granda forto inter la tero mem kaj unu el tiuj masoj. Do tio estas simpla afero de malscio, ili ne scias, ke jes, oni povas vidi altiriĝon inter du masoj, kaj oni faris ĝin jam antaŭ 200 jaroj. Alia problemo en ilia sinteno estas, ke ili privilegias nudokulan observojn, kaj mi ripetu, ke tio estas pozitiva afero en si mem, sed ili ne komprenas sufiĉe bone, kiom grave estis dum la lastaj du, tri jarcentoj, ke oni inventis novajn mediojn por studi la naturon, ekzemple teleskopojn kaj mikroskopojn. Neniu homo iam ajn vidis viruson per nudokulo observo. Kaj same oni neniam vidis bone la kraterojn sur la luno antaŭ ol estis teleskopo en la mano de Galileo. Do, tio estas limigo de tio, kiu povu esti konsiderata observojn, kiuj havu meriton en juĝo de la teorio. Do estas malscio, estas nesufiĉa studo, oni ne konsciiĝas, ke la propraj nudokulaj observoj malkongruas kun la antaŭdiroj de ilia modelo. Fakte, mi povas diri, ke mi eble konsideris pli serioze ilian modelon ol ili iam ajn konsideris ĝin. Ili faris la modelon, sed ne konfrontis la naturon kun tiu modelo. Do estas diversaj gravaj mankoj. Sed kial ili tre forte kredis en ĉi tio? Ilia forta kredo baziĝas sur plejparte sociaj kaŭzoj. Ili sentas sin fortaj kaj sciaj pro tio, ke ili scias ion, kion la granda mondo neas, nome la vero, ke la tero estas plata. Kaj do estas socia kohero en tiu grupo, en tiu movado, kiu maleblas al ili uzi sciencajn aspektojn de studo de la naturo. Do, mi volas montri tiujn malkongruojn, kiujn mi konstatis per la propra modelo, kaj Momenton, Bruce, mi havas demandon en chat. Ralph petis, ĉu ni scias ion pri la distribuo de la kredantoj de plata tero ĉirkaŭ la mondo. Jes, bona demando. La movado komenciĝis, kiel mi iom pli funde klarigos poste, en Anglio en la frua jaro de la 19a jarcento. Kaj ĝi iom floris tie dum tiu jarcento. Poste iom lamis, ne multe interesiĝis, estis nova intereso lastatempe, kaj ĝi estas iom forta en Anglio, denove, en Usono, kaj la anglia kaj la usona movadoj fakte argumentas inter si, ili ne fidas la alian modelon. Brazilo havas sufiĉe fortan movadon nun. Do pri tiuj tri mi iom scias. Kiom granda ili estas, mi ne certas. Certe ili ne estas grandaj, sed la usona movado lastatempe havas naciajn konferencojn, en kiuj verŝajne estas kelkcent partoprenantoj. Estis antaŭ 2 jaroj, estis unu en Denver, mi kredas, kaj antaŭ malpli ol jaro en Dallaso, fakte, proksime al kie mi estas. Denove, mi kredas, kun eble 200 homoj. Tio kompreneble ne estas takso de kiom da usonanoj estas platteranoj. Do, kaj ni vidos, jes, mi vidas en chat demando pri religiaj aspektoj, kaj mi fakte traktos tion poste, sed mi tuj povas diri, ke plejparte tiuj almenaŭ kiuj venas al konferencoj tendencas esti fundamentalistoj, fakte. Ne ĉiuj, kompreneble. Kaj certe ne estas kazo, la ĉiuj fundamentalistoj estas platteranoj. Tio tute ne estas la situacio. Unuiĝanta aspekto de la platteruloj estas, ke homo, kiu kredas, ke la tero estas plata, kaj ke la sciencistoj kaj registoj kovras tion por kaŝi la veron, ili tre, tre ofte ankaŭ kredas pri aliaj malsciencaj aferoj. Oni opinias, ke tio, kio okazas, estas, ke oni vidas ion per la reto kaj ekinteresiĝas pri ĝi, pli kaj pli enkaptiĝas en ĝi, kaj tiu persono, kiu iam eniras tiun kuniklan truon, trovas apudajn kuniklajn truojn por eniri, kaj ofte havas kredojn pri diversaj malsciencaj aferoj. Ne estas ĉiam la kazo, sed vidu, ke konspiro estas grava aspekto de la tuta afero, ĉu ne? Ke estas konspiro kaŝi la veron. Do. Jen estas programo verkita de mi en VPython. Ĝi estas la Python lingvaĵo por programigi aferojn, kaj VPython estas versio, kiu inkludas tridimensian kapablon elmontri ion. Kaj mi fakte estas la evoluiganto de VPython. Mi kurigus la programon, kaj vi vidas mian modelon de la usona platterula modelo, kaj mi povas vojaĝi, navegi en ĝi, do nun ni estas ene ĝi, kaj jen ni estas je la ekvatoro. Eble mi malantaŭen iru iomete. Kaj la verdo estas pli-malpli la tero, la tera surfaco. Kaj la trianguloj estas kunstelaroj, kiuj estas apud la horizonto, ne? Do, tiu flava objekto, flava disko aŭ sfero estas la suno, kaj ni estas en lumo, dum estas tiu lampo super ni, kaj finfine ĝi estas tiom for de ni, ke ni ne plu sentas kaj vidas la lumon. Kaj do ni estas nun en nokto. Vi vidas la norda stelo kaj la steloj, kiuj ĉirkaŭiras ĝin. Kaj nun jen estas la komenco de la tago. La suno ĵus lumigas nin. Vi vidas, ke ĝi estas super la plata disko. Kiel ni povu havi supreniro en la komenco de la tago? Estas fakte neebla en ĉi tiu modelo. Kaj kompreneble, se la suno iam irus malsupre de la disko, sur kiu ni loĝas, la tuta mondo estas en nokto samtempe. Do, tio estas unu el la frapaj problemoj de ĉi tiu modelo, ke ne povas esti la tagiĝo nek la noktiĝo en la formo, kiun ni spertas ĝin. Krome, se mi malantaŭen iras, vi vidas, ke eĉ se ni estas en Argentino, ni povas vidi alte super la horizonto la nordan stelon, kiu fakte en la reala mondo ne videblas sude de la ekvatoro. Kaj estas tre konata afero, ke la suduloj ne havas stelon je la suda poluso, ne sufiĉe brila stelo proksima al tiu loko. Kaj do, tio estas problemo, kaj krome estas, vi vidas, ke la La grandeco de la suno mem estas interesa afero, ĉar la, pardonu min, mi fuŝis. Mi devas atendi la komenco de la tago denove. Jen la suno, vidu ĝian grandecon, kaj ĝi foriras de ni. Ĝi fakte estas nur kelkmil mejlojn super la disko, do ĝi estas sufiĉe proksime al ni, ke vi notas, vi rimarkas, ke ĝi estas malpli granda, kiam ĝi estas malpli proksima. Kaj nun, je la komenco de la tago, jen la grandeco de la stelo, kaj ni rigardu ĝin dum ĝi moviĝas ĉirkaŭ ni, ĝi iĝas ĉiam pli granda, kaj fakte, mi navegis malbone, ĝi malpligrandiĝas post tagmezo. Do, ĉe tagmezo ĝi estas super ni kaj ĝi estas plej granda tiam. Je la komenco de la tago kaj la fino de la tago ĝi estas for kaj Pardonu. Ĉu mi rajtas aldoni ion plus? Pardonu? Ĉu mi rajtas aldoni komenton? Jes. Do, por iuj en la movado, la suno malaperas pro distanco. Estas ia nebulo, ni diru, inter ni kaj la suno, kaj kiam ĝi estas sufiĉe for, vi ne plu povas vidi ĝin. Por iuj aliaj, ĝi estas pli kiel lasero aŭ almenaŭ lumo en teatro, kiu povas direkti sian lumon malsupren sen granda disvastiĝo. Do ni simple foriras el la angulo, kiun la suno povas montri. Tiel ni ne vidas ĝin, ĉar ĝi fokusiĝas sur alia parto de la tero. Do tiaj argumentoj ekzistas, ili estas ne efikaj, ili ne klarigas tion, kion ni vidas, sed almenaŭ ili havas ion por diri, kiam persono demandas: "Sed kion pri la suno, kial ĝi aperas kaj malaperas?" Sed ili ne sufiĉe prizorgas sian modelon por doni konvinkan klarigon. Do, vi vidas, ke la suno ŝanĝas, ĝi estas pli ol dufoje granda en diametro ĉe tagmezo ke en la komenco kaj fino de la tago. Kaj neniu homo iam ajn spertis tian sintenon de la suno labori tiel. Kaj ni vidas, ke la suno neniam iras sub la horizonto. Derek trovis alian interesan aspekton. Ĉu vi volas paroli pri nuboj, Derek? Jes, do la interesa afero al mi estas, ke eĉ se ekzistas tiu nebulo aŭ aliaj faktoroj, kiuj malhelpas al ni vidi la sunon, kiam ĝi estas tro for, tamen ĝi restas ĉiam super la surfaco de la tero. Kaj eĉ se ĝi estas tre longe for, ĝi estas ankoraŭ super, multe super la surfaco. Sed se vi rigardas al la ĉielo dum la sezonoj, vi verŝajne vidos sen tago, kiam la sunsubiro sendos tuj antaŭ la subiron, ĝi sendos lumon al la malsupra flanko de la nebulo, de la nuboj, pardonu. Do vi povas stari sur la tero kaj vidi la sunlumon sur la malsupro de la nubo. Sed la nuboj estas nur kelkcent metroj super vi, kaj la suno devas esti multaj kilometroj super vi. Do kiel la suno povas sendi lumon al la malsupro de la nuboj? Ŝajne la platteranoj ne havas respondon al tiu ne tre malofta observo. Kaj alia aspekto de la problemeco de tiu modelo. Rigardu denove, ke la suno pligrandiĝas kaj malpligrandiĝas dum ĝi cirklas super ni. Jen en unu el la plej gravaj retejoj de la usona movado pri plata tero estas bildo de la nokta ĉielo. Eble vi ĉiuj jam vidis tiajn bildojn, kiujn oni uzas fotilon, lasas, ke ĝi estu longa foto, longtempa foto, kaj vi vidas la cirklajn orbitojn de la steloj pro la rotacio de la tero. Por ili estas cirkloj ĉirkaŭ la norda stelo pro rotaciiĝo de tiu duonsfero super la disko. Sed memoru, vidu, en la propra retejo ili montras ĉi tiun bildon, kaj kompreneble la norda poluso tie, ni ne estas ĉe la norda poluso, ĉar ni ne vidus montojn ĉi tie, kaj do tiu foto eble fariĝis en St. Louis, mi ne scias, sed iel en normala latitudo de Usono. Vidu, ke rigardante ĉu tiuj orbitoj estas cirkloj? Kompreneble ne. Ili estas elipsoj. Do, alia tre frapa distingo inter la realo kaj tio, kion antaŭdiras la modelon de la platteruloj. Kaj la komuna trajto de ĉiuj tiuj malĝustaj aspektoj de la modelo estas, ke se la suno kaj la steloj estas proksimaj al vi, ili necese ŝanĝos formon kaj kuntekston kaj multaj aspektoj de la movo ne estos tiaj kiel kun la vera suno, kiu estas distanca, kaj la steloj, kiuj estas eĉ pli distancaj. Dum la rotacio de la tero, se vi staras en la nokto kaj rigardas, aŭ en la tago, kaj rigardas la sunon, aŭ en la nokto rigardas stelon, dum la rotacio de la tero, vi kompreneble venas pli proksime al la suno kaj pli malproksime, kaj al stelo, kaj al stelo. Sed la ŝanĝo en la distanco inter vi kaj la suno aŭ stelo dum la nokto estas kelkaj kilometroj, ĉu ne? Kelkaj miloj da mejloj. Sed en la kazo de eĉ la suno, kaj eĉ pli kun stelo, kiam la tero movas iomete pli proksime, pli malproksime, tio aldone al subtrahe de la norma distanco estas absolute ne observebla. Sed se ĉio estas loka, ĉio estas videbla. Kaj alia ekzemplo estas stelaroj. Vidu, jen estas en mia versio de la mondo, estas multaj triangulaj stelaroj. Ĉi tiuj stelaroj nomiĝas triangulo. Kaj ĉu vi vidas ion, kion vi neniam vidis, kiam mi rigardis ekzemple Orionon dum la vintra ĉielo ĉi tie? Nu, mi neniam vidis Orionon pligrandiĝi. Nek mi povis vidi, se mi ne estas ĉe la norda poluso, mi ne povas vidi stelarojn, kiuj ĉirkaŭiras paralele al la horizonto. Ne estas tiel. Ne estas tiel. Do, denove, okulfrapa miso inter la kredo kaj la nudokulaj observoj, kiujn ili aŭ ne faras, aŭ ne rimarkas la malkoheron. Nu, mi volas nun eniri iom de historio. Do, mi respondis al kelkaj demandoj en chat, sed unu estis pri la analemo. Ĉu la platteranoj diras ion pri tiu fenomeno de analemo? Jes. Mi intence faris modelon por ekvinokso, por simpligi la aferon. Kaj ne fakte en mia modelo kopias la komplikan movadon de ilia suno, kiu fakte estas iom pli, la orbito de la suno iom ŝanĝiĝas rilate al la ekvatoro dum la jaro por havi sezonojn. Alia komplikaĵo, kiu ne tre gravis pri la aferoj, kiujn mi montris al vi. Kaj estis pluraj demandoj pri kial tiu konspiro de sciencistoj kaj filozofoj kaj registaroj ekzistas. Kiu motivas tiujn mensogantojn mensogi al ni? Jes, ne estas klare, kion ili kredas estas la motivoj de tiuj mensogantaj sciencistoj kaj registoj. Tio ne estis klare al mi. Simple kaŝi veron por, mi ne scias, mi ne scias. Kaj tamen foje estas io, ke la sciencistoj profitas de tio, ke ili konfuzas nin, kaj ili povas havi pli da resursoj, ĉar mi ne scias. Ne estas klare. En la scienca neado de klimata ŝanĝo, oni akuzas sciencistojn, ke ili simple volas havi pli kaj pli da mono kaj iĝi riĉegaj per liaj falsaj studoj pri problemo. Kaj ili tute ignoras la multe pli granda riĉego fare, ke estas la mono, kiun la energiaj kompanioj elspezas por kontraŭdiri la problemon de klimata ŝanĝo. Oni ankaŭ povus demandi, kial oni pretas kredi en iu estro de la movado anstataŭ 2000 jaroj de scienca studo de la afero fare de miloj da sciencistoj. La kredemo estas, oni povas kompreni, ke oni povas pensi, ke estas sekretoj, sed la bazo por fido ŝajne estus kontraŭ kredi iun, kiu asertas tiujn strangajn aferojn, kiujn mi montris al vi. Stranga afero. Mi volas, en la tempo, kiun ni ankoraŭ havas, iom priparoli la historion de la afero. Kaj estas sufiĉe interesa. Kaj mi diru, ke multajn aspektojn de tio, kion mi diris ĉi-vespere, vi povas legi en bloga artikolo mia, kaj je la fino mi montros, kie ĝi estas. Kaj en ĝi mi citas libron de Christine Garwood, mi kredas, ke ŝi estas Anglino. La Esperanto-traduko estas Plata Tero, la historio de stranga ideo. Kaj ŝi montras, ke en la tempo de Babilono kaj Egiptio, verŝajne oni jes kredis, ke la tero estis plata. Sed Aristotelo iris vojaĝe al Egiptio, vojaĝis en Egiptio, kaj rimarkis, ke li ne plu vidis iujn konatajn de li stelarojn. Sed li vidis aliajn stelarojn, kiujn li antaŭe neniam vidis. Kaj li ĝuste konkludis, ke la tero ne povas esti plata. Ĉar se ĝi estus plata, li estus povinta vidi tiujn komunajn stelojn de Grekio, kaj li estus jam koninta tiujn de Egiptio. Do, kaj do jam tiam estis la ideo, ke la tero ne estas plata. Kaj jarcento post li, tre, tre bona sciencisto, kiu multe studis multajn aferojn, Eratosthenes, observis, ke en solstico en unu urbo en Egiptio kaj alia sude de ĝi, ĉe tiu urbo, kiu verŝajne estas ĉe la tropiko de Kaprikorno, mi supozas, vertikala stango ne faris ombron. La suno estis ĝuste super ĝi. Sed tie, sube, de konata distanco, 50 mejloj aŭ simile, la vertikala stango fakte faras ombron. Kaj li observis la angulon de la ombro kontraŭ la stango, kaj konstatis, ke de tiu observo li povis mezuri, kiom alta estas la suno super la plata tero. Ĉu bone? Se estas tiel, jes, tiel, la suno devas esti tie, ĉu ne? Do tio estas unu ebleco, kaj fakte, se vi faras tion, kaj la platteruloj jes faras tion, oni kalkulas, ke la suno estas proksimume 4000 mejlojn super la tero. Tio fakte estas la radiuso de la tero. Alia ebla konkludo de tiu mezuro estas, ke eble se la suno estas tre for, ni ankaŭ observus tiel, se la tero estas rondoforma. Kaj li povus kalkuli, kio estus la radiuso de tia tero, kaj li konstatis sufiĉe precize, ke la radiuso devas esti tiukaze, se estas sfero, 4000 mejloj, kiu fakte estas la radiuso. Lia mezuro estis tre bona, la eraro estis malgranda. Kaj kun iom pli komplika afero, li kaj aliaj en tiu tempo, antaŭ 2000 jaroj pli, fakte konstatis, ke la luno estas tre for kaj la suno estas eĉ pli for, ktp. De tiam ĝis la 1830 eble, almenaŭ en Okcidento, ĉiuj, inklude la katolika eklezio, absolute konkordis en tio, ke la tero estas sfero. Nu, ĝi estas ne ekzakte sfero, estas iom pli tiel, sed oni apenaŭ povas mezuri ĝin, ĝi estas tre, tre fajna distingo. Do, dum la tuta tempo, pli ol 2000 jaroj, ĉiuj sciencistoj, politikistoj, eklezioj, ĉiuj konsentis, ke la tero estas ronda. Foje en la lernejoj, kaj okazis kun mia propra filo, foje en la lernejo oni lernas, ke Kolombo pruvis por la unua fojo, ke la tero estas sfero. Tio absolute estas inventaĵo de Washington Irving en iu rakonto, ĉar en tiu momento ĉiuj konsentis. La katolika eklezio havis problemon kun Koperniko kaj Galileo, sed temis ne pri tio, ke la tero estas sfero, tio estis konata de ĉiuj. Sed la problemo estas, ke la tero ne estu la centro de la universo. Tio estis la eklezia problemo pri tio. La problemo pri Kolombo kaj la konfuzo pri tio, kion faris Kolombo, estas jena. Kolombo proponis, kiel vi scias, ŝipi de Hispanio al Ĉinio per la Atlantiko. Kaj estis kontraŭo de lia propono fare de diversaj konsilistoj de la hispana krono, ĉar en la ŝipoj de tiu tempo ne eblus atingi Ĉinion antaŭ morti malsate, ĉar vi ne povas kunporti sufiĉe da manĝaĵo dum la longa vojaĝo. Kolombo manipulis la datenojn tiel por ŝajnigi, ke la distanco ne estas tiom granda. Kaj se ne oportune por li estis alia kontinento, kiun li kaptis ĝustatempe, kiam li preskaŭ ne plu povis manĝi fakte, nur pro tio li saviĝis de morto, kaj do ne temis pri pruvo, ke la mondo estas sfera. Do, kio okazis en la 19-a jarcento? Garwood montris, ke plej eble pro iom religiaj aŭ religiecaj kialoj, oni en Anglio, ĝuste en Anglio, kaj mi kredas, ke tio estas ne koincido, estas ia reakcio. Kaj oni timis, ke sfera tero eble ne estas biblie ĝusta. Kaj oni fakte poste serĉis en la Biblio, ĉu mi povas vidi ion, kiu diras, ke la tero estas plata. Estas tre malfacile trovi tion, sed oni daŭre provas. Do, kial estas reakcio kontraŭ scienco en tiu momento? En Anglio, ĝuste en tiu tempo, por la unua fojo estis funda studo de geologio. Kaj per tiu funda studo estis klarege, ke la tero devas esti multe pli aĝa ol 6000 jaroj. Krome, en la studo de geologio oni ankaŭ renkontis fosiliojn de bestoj, kiuj absolute ne ekzistas sur la tero kaj oni neniam aŭdis pri ili antaŭe, eĉ en antikvaj libroj ktp. Kaj tiuj du aferoj, kaj evoluo estis scienco, kiu evoluiĝis, antaŭ Darwin oni jam komencis pripensi tiajn ideojn, kaj ankaŭ tio ŝajnis por iuj religianoj ia minaco. Kaj do iasence Garwood insistas, ke la plata tera movado komenciĝis en Anglio pro reakcio. Ĉi tie denove en la plej grava retejo de la usonaj platteruloj, en la unua paĝo estas ĉi tio, kaj mi legos ĝin en Esperanto. La plimulto de la homoj kredas, ke iliaj praavoj estis simioj, kaj ke ili vivas sur granda rotacianta sfero de akvo kuranta kaj rotacianta tra la spaco. Ĉio ĉi ne kreiĝis, sed formiĝis antaŭ miliardoj da jaroj en iu fantazia kosma eksplodo, kiu kreis ĉion de nenio. Se tio estus vera, tio signifus, ke ni estas sensignifaj pecoj de kosma polvo. Ni ne estas specialaj en iu ajn senco, sen celo por esti ĉi tie. Nia memestimo kaj rilato al aliuloj kaj la mondo entute estas torditaj. Nu, la preciza malo estas vera. Ni ja estas specialaj, kaj ne iu hazarda rezulto de miliardjara eksplodo. Do tio estas tre, tre klara religia argumento. Kaj denove mi diru, ke ne temas, ke estas ia religia problemo kun sfera tero ĉe multaj religioj, plej diversaj, sed por iu parto de la fundamentalisma mondo, jes. Oni vidas ĉi tiajn rimarkojn, kaj estas por mi tre okulfrapa, ke ĝi aperas ĝuste sur la unua paĝo. Kaj mi stop share por diri, ke estas eĉ pli granda kunteksto por ĉio ĉi. Ĉar estas tre bona klerulo en Anglio, Karen Armstrong, kiu multe studas religiojn. Ŝi mem praktikis kristanismon, judismon, islamon, ŝi instruis en diversaj religiaj instancoj kaj tiel plu, kaj ŝi funde studas religion kaj verkis multajn ege, ege interesajn kaj bonajn librojn. Unu el tiaj libroj estas La Batalo por Dio, Fundamentalismo en Judismo, Kristanismo kaj Islamo. Kaj ŝi distingas inter du tipoj de diskurso, kiun ŝi nomas logos kaj mythos. Per logos ŝi volas diri racio, logiko, scienco ktp. Por mythos, rakontoj. Estas iuj aferoj, ke ni homoj povas klarigi al ni mem kaj kun aliaj farante rakontojn. Kaj grava elemento de ĉiuj el la sakraj libroj, la Biblio, la Korano kaj aliaj, estas rakontoj, kiuj pere de funda psikologia studo kaj kompreno klarigas multajn gravajn aspektojn. Kaj scienco ne estas tre lerta en fari tiajn rakontojn. Do ni homoj bezonas kaj logos kaj mythos. La problemo, laŭ ŝi, leviĝas, kiam estas konfuzo inter la du. Kaj laŭ ŝia vidpunkto, kio okazis inter la fundamentalismojn, kiujn ŝi studas, estas la jena. Unue, ŝi rimarkas, ke fundamentalismoj ofte pensas, ke ili reiras al la fundo, la antikva vero ktp, sed fakte ĉiuj el tiuj fundamentalismoj en la tri grandaj unudiecaj religioj fakte estas rilate novaj. Ili fontas el antaŭ proksimume 200 jaroj, du jarcentoj, proksimume. Kaj ŝi vidas, ke ili estas reago kontraŭ la sukcesoj kaj potenco de scienco. Kaj estas por ŝi ia speco de envio kaj ĵaluzo. Kaj vidante, ke scienco akiras potencon pere de logos, ni ankaŭ havu logos. Ni starigu la ideon, kiu neniam estis antaŭe parto de monoteismo, ke la sakraj libroj, plurale, ĉar ankaŭ Korano ktp, la sakraj libroj estas speco de logos. Ili estas sciencaj lernolibroj. Vi povas konstati, ĉu la mondo, la tero estas plata aŭ ne, per funda studo de la Biblio aŭ la Korano. Kaj mi kredas, ke ŝi bone komprenis la kuntekston, en kiu plata tero estas unu ekzemplo de movado, kiu fontas el tio. Kaj ŝi argumentas forte, ke necesas iel ponti inter tiuj, kiuj havas tiun sintenon, kaj tiuj, kiuj ne havas. Kaj sendepende de ĉu ili estas religiaj aŭ ne, estas grava breĉo inter tiuj du grupoj, kiu estas venena por ni ĉiuj. Kaj mi forte rekomendas ŝian libron. Mi trovis ĝin tre interesa kaj eĉ eble grava. Mi volas agnoski la gravan helpon kiun donis al Derek kaj mi Lee McIntyre, kaj mi montros al vi informon kie trovi plian informon. Jen. Do, en bruceschroad.net estas bloga artikolo de mi pri ĉi tiuj aferoj, kaj ĝi havas ligon al tiu modelo, kiun oni povas aliri ankaŭ rekte, kaj grave en la bloga artikolo estas instruoj kiel uzi tiun modelon. Do, kaj mi ankaŭ multe dankas al Derek, kiu estis tre bona amiko kaj kolego en ĉi tiuj studoj, kaj ni ambaŭ tre ĝuis ekrenkonti Lee McIntyre. Li estas tre bona ulo, kaj en mia artikolo estas reklamo pri lia lastatempa libro pri scienca neado.